Azul fell-awen. Ass-agi nuɣal ar Mass Ḥasan Aḥras, win xedmeɣ tabrat Word, d'ailleurs xedmeɣ dinna reprise-ines, donc abrid-agi aṭas i d-demandin ad tt-id-ɛawdeɣ s ttawil. Donc ad tt-id-ɛawdeɣ s ttawil, s ttawil. Donc l'enregistrement, asmi tt-ixdem, je suppose belli ixdem-as l'accordage standard, donc agiṭar-nwen, neɣ la mandolin-nwen, ad tt-treglim d'une façon standard, akkagini ad nizmir ad t-id-netbeɛ. Donc ma tebɣam ad twalim les différents types d'accordage, sɛiɣ une vidéo diɣen, ad d-sfehmeɣ amek les différents types d'accordage i yellan, akked wamek ara takkordim la guitare-nwen. Donc c'est parti, ad t-id-netbeɛ cwiya, après ad nɛiwed s ttawil, s ttawil. Voilà pour le tour akked yid-s. Donc le but tura, ilaq ad repérim les différentes notes-agi, ad nɛawed s ttawil. Une fois tessnem-tent lkul, ad treglim agiṭar, bien sûr, akkagi, ad tesxedmem les écouteurs, toujours, yiwen umeẓẓuɣ ad yesmeḥsis i Ḥasan Aḥras, ameẓẓuɣ nniḍen ad yesmeḥsis i la guitare, ad trépétim plusieurs fois. Première fois, automatiquement, ad txedmem les fausses notes, ad tesseɛraqem lkul, mais c'est pas grave, chaque fois ad takrocim, akkagi après tusaric-nwen ad tserreḥ, iḍudan-nwen ad serrḥen, ad tettuɣalem ad tmaîtrisem. Allez, c'est parti. Voilà, tigi d tmurt. Donc je vais gagner 1, 2, 3, 4, quatrième fi. Quatrième fi dans le vide, après, il y a de la guitare. Wagi d amezwaru-nni mi akka tt-id-démarrer. Bien sûr, ur d-teffeɣ ara tecbeḥ, bien sûr, am akken ad tt-id-kkatem rapide sur gauche. Tagi s-iqal. Wagi d akka tt-id-démarrer, ini-as ṣṣber i s-yekfa. Démarrer s quatrième fi. Wagi d taremarki mi d-ngezer zdat-agi. Ɛawdeɣ s ttawil. Pareil, xedem-as dagi. Parce que après, là, il dagi ad d-iffeɣ axir, xaṭer kan dagi yetteffeɣ-d am akken ixzem. Voilà, après ad ikemmel. Hada ttawil. Yettqar inas. Voilà, grosso modo. Donc, pareil, bien sûr, mi tserrḥem i lkul, ad tt-id-tewtem cwiya s rrica, ad as-d-ɛawdeɣ tura deg ttawil. Tanemmirt i Si Ḥasan Aḥras, tanemmirt-nwen, et puis à la prochaine vidéo. Saḥitu.